Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára hár ek zaga more fúni de OIC, OIC folana goijjé, OIC dosana goijjé. OIC r mane ki? Aiyó tóile añára sai, cúruttu lóti ahéri foijjonto saibálla kucíc gorí. OIC hoó de ibar full form óilde Organization of Islamic Cooperation. Aiyó tóile añára sai híba hoóñtte bainné ar kiyór zoriya bana giyé. OIC hoó de guruf íba bainné de September macór 25 tarík 1960 Novembore. Aiyó tóile añára sai OIC hoó de íba kiyólla bóli bana giyé. Ostreliyar uggwá manúic zar nam niki Dennis Michael Rohan. Híte Ostreliyattu Falestinor more aiccé. Zennó niki Ostreliyattu manúic uggwá aiccé, Mosjide Al Aksar atrafot more gúrat aiccé. Gúrat ai baade, tar baade íte fottí din, fottí din ar táke, zennó niki soidar ókkol asé, ítara deké, ítara loi sin forisoy mikká óiye. Arek din, Ogostor 11 tarík 1960 Novembore. Íte keransir botol loiyóre Mosjide Al Aksar more ki diba lagil, oin dóra diba lagil. Íte kintu security zedún asé, security zoriya íte edin oin dóra di no fare. Arekbar Ogostor 21 taríkka íte arekbar keransi loiyóre Mosjide Al Aksar more oin dóra diba lagil. Kintu híba more oin dóra di diba more íte kamiyab óiye. Mosjide Al Aksar zennán niki Sultan Salahuddin Ayyubi zennán uggwá mimbor ekkán dil, yían zoli giyói. Hénle hénle aró bout kessú zoli giyói. Íte zennó zetó more oin dóra di giyói, héto íte dal goi dótto more, yíanor zennó niki manúic ókkol accíl, híine dekké. Dekí baade, yíantu fura duniyar zeddúr musolman country ba raza ókkol asé, híin beggúne ki ói giyói? Beggúne protest goijjé baade, abas, Mosjide Al Aksalla bóli abas tuillé. Zeén niki United Nation or more ki goijjé? Complain goijjé. Te United Nation or more complain gorí baade, fura duniyar musolman ókkol asé de híine ki goijjé? Protest goijjé. Aró zennán niki Kashmir asé, Kashmir or more yó hénle Mosjide Al Aksalla bóli protest goijjé. Aró zennún Falestinor zennún niki fulic ókkol asé, ítara hoódde Israelor modot loiyóre iín goijjé de. Tar baade zennún niki Falestinor fulic ókkol asé, híine hoódde híte uggwá Yahudi. Takid gorí sárbar, híte uggwá, takid gorí lok faiyé de, híte uggwá Yahudi no, híte uggwá Kiristan, Ostreliyar uggwá Kiristan. Ogostor 23 taríkka 1960 Novembore híte arrest ói zagói. Arrest gorí baade hítare zeton court or more adalotot tulé, e tulor more hítare fol bóli hoiyóre, hítare ki goré, mental hospital or more lorai. Hítare zeton mental hospital or more lorai diyé, híte kintu fol de no. Ítare fol bóli hoiyóre gola di baade, híte kintu fol accíl de no. Ítare zeddúr Kiristan ókkol asé, híine fol bóli hoiyóre, ítarar uore kessú no aiyé fán, ítarar uore elzam no aiyé fán hoilé hoiyóre, ítare fol bóli hoiyóre mental hospital or more zeton foóñsai diyé. Híantu fura duniyar musolman zeddún accíl, beggúne ki ói giyói, ettefak ói giyói. Hían de mamala hían óibar agottú zeddún more niki Falestinor zennó niki Zarat Warhafin zennó religion minister asé, hénore ekkán plan bai fil de, duwa far dóri re, zennó niki Yahudi duware, ítarar ki ol, idóre Yahudi duwar bóda bóda far dóri duwa, hían more, ítara gon ítara study goríbo, religion ítara study goríbo, ítara religion ítara study goríbo, hoiyóre ekkán giya bai fil. Kintu ítara báfe de, Yahudi ókkolore zodi añára Mosjide Al Aqsa more zaga dite óile, fura duniyar zeddúr musolman asé, híine bordac no goríbo. Híin beci guccá ói zaiboi, héne hoiyóre plan íba change gorí félai. 28 August, 28 tarík Augustor 1960 Novembore 25 musolman country ye zennán niki Mosjide Al Aqsa more oin dórai, híanor against complain ki goijjé, submit goijjé United Nation or more. 25 dece zeton Israel olla bóli complain goijjé United Nation or more. 15 tarík September 1960 Novembore United Nation ottu ekkán faisala niyala diyé Israel olla bóli. Yar baade zeddúr musolman country asé, beggún ki ói giyói, ettefak ói giyói. Aró hoódde, zennó niki Falestinor Mosjide Al Aqsa zennó niki mufti sáb accíl, Amin Al Husseini, íbaye hoódde, yián hoódde Kiristan ókkole goijjé de. Héen óiyoré, fura duniyar zeddúr niki musolman leader ókkol asé, hín beggúnore dhakiyóre, hín beggúnore uggwá meeting goríbolla bóli hoiyóre dhakké. Falestinor zennó niki Jerusalemor mufti Amin Al Husseini zennó niki hotá hoiyé, fura duniyar musolmanore dhakiyóre uggwá meeting goríbolla bóli hoiyóre. Híyantu Septemberor 25 tarík 1960 Novembore zennó niki meeting dhakké, híba more Morocco cóor zennó niki Rabat asé, híyanor more meeting or more join óilde 24 decór 24 raza. Tar baade híyantu ekka ekka hoddin fore ekkuare ki ói giyói, 57 ói giyói. Híyantu 6 mac baade zennó niki Saudi Arabor ekkán cóor asé Jeddah, híyanor more areggwá meeting dhake. Meeting or more hoódde, meeting or more faisala goijjé de, zennó niki Morocco more, Rabat more zennó niki headquarter asé, híyan aníyoré Jeddah more boraibólla. Híyanor morkoz Jeddah more boraibólla. Ar híyantu abar 1972 more areggwá meeting dhakké. Híyantu areggwá meeting dhakké de, íbar zennó nam niki diyé Organization of Islamic Conference hoiyóre nam diyé. Organization of Islamic Conference buli hoó de nam diye, híbare ehón hoó de OIC, Organization of Islamic Cooperation. Aró ítara zennún niki Musolman country asé, hínor amodoniré baraibo buli hoiyóre, ekkán dec loi ekkán dec modot goríbo buli hoiyóre. Aró ítarar zennún niki technology asé, hínore torki goríbo hoiyóre, ítarar amodoniré baraibo buli hoiyóre, ítarar advance education, economics, zennún niki sodori ókkol asé, hín baraibo buli hoiyóre, ítara ki goijjé, uggwá group bainné. OIC e tinnwá official language raikké, uggwá óilde English, ar uggwá óilde Arabic, ar uggwá óilde French. E tinnwá language OIC more solibo hoiyóre official language hísabe raikké. OIC e zennún niki 57án dec asé, hér bútore sair thaik goillé, sair thaikor decó group íba more goillé. Zen niki Africa thaikor ttu goillé, America thaikor ttu goillé, Europe ttu goillé, Asia ttu goillé. Sairgán thaikor country ókkol uggwá group íba more goillé. Aró híba more zedún fura duniyar Musolman ókkol asé, hínor zodi honó ekkán ulda goré dóile, Musolmanor dórmor ulda goré dóile, híbaye ki goré, abas tulé, híbaye statement bair gorí de, yíanor against. Zennún niki statement niyala de, hénno fura duniyar zeddúr Musolman asé, híyanor abas buli hoiyóre mana za. Híyantu ótaidde zeddúr Musolman country ettefak ói giyé, híyanor reason óilde sirif ekkán, zennún niki Mosjide Al Aqsa more oindora diye, híyanor doriya fura duniyat Musolman ókkol ki ói giyé de, ettefak ói bainné de Mosjide Al Aqsa asé, híyanor lá buli, hefazot goríbolla buli hoi bainné. Aró zeddúr Musolman ókkol asé, hínor abas, hínor ek, hínor lá abas tulíbolla hoiyóre group íba bainné. Aró zennún niki Baitul Mukaddas asé, híyan añárálla buli beca beci ki de, beca beci zoruri. Híyanolla buli fura Musolman zeddúr dec asé, híne óttaiyóre group íba bainné. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video óilde eddúr, onoráttu zodi bála lage dóile like goríba, comment goríba, share goríba. Ar YouTube ottu sódde óile subscribe goríba, ar Facebook ottu sódde óile follow goríba. Zen niki tuáñra beca beci video ókkol, endilla information ola video ókkol faiba.